iqonga lokugqibela inkosikazi iphila. NdingumXhosa ke ongangcangwanga, andililo ixhoba lokuxhatshazwa ngemvelaphi. Ngabathe baxhwilwa bathwaxwa ebuxhoseni babo zingandibambi. Ngaloo mazwi ke ndiyabulisa kuwe mphulaphuli, ndibulise nasebantwini abamameleyo. Elokubizwa nelokusabela igama okuhle, ze elokhokho ndibe ngungqeya. Alright. Nkosi kakhulu ke Nje siyavuya ke xa ukwazi. ndivulisa. Andiva tata? Siyavuya ukwazi ke, siyavuya futhi ke ukuba nawe ngosuku lwanamhlanje. Siyazi uba ke sakuncokola ngesakhono sakho ke sokuba yimbongi, kodwa ke khasincokolele kuqala. Umdla wawuthatha phi and yaqala njani yonke lento yoba ube yimbongi? Okay tata, mna masi ndikhule ndibhala. Into yam yaqala ndibhala. Ndandise-primary, ndandisenza u-grade 6 uqala kwam ukubhala. Ndandithanda ukubhala mani eklasini, ndibhala nje amaphetshana emibongo emincinci. Nangona ndandithanda kuba ke ndizothi ndandibhaliswa yinto yoba ndandisiva intlungu, apha ekhayeni ndibona izinto ezibuhlungu, kwenzeka izinto ezibuhlungu. Ndaqala apho ukubhala. Ngoba kaloku ukubhala, xa ndithatha iphepha ndithatha usiba ntyikitye, kulapho intlungu yam iphola khona. So ndandise-primary ke ndaqonda uba ndibhala ngenye iday ndiseklasini. Kukhona titshala ethile aba yayingayithandi le nto ndiyenzayo, esoloko indibetha but ndibhala izinto eklasini, uyabo. Because ndandithi ndibhala, gqiba ubhala imisebenzi yesikolo ndingene ephepheni ndibhale kwalapha eklasini. Okay, fine. Wayithatha incwadi yam ngenye imini, wayikrazula, wayitshisa. Kwakutshisa incwadi esikolweni, wayitshisa, fine. Ndagoduka ndikhathazeke kakhulu. Ndafika ndathatha iphepha still ekhaya, ndafika ndabhala ngalaa nto ayenzileyo. Okay, ngenye imini ke ndiyahamba ndiya esikolweni, ndasuke nje ndadonduluka ndabonga. Andisithi ndiyaphaphama, hayibo abantu bayahamba. Abantu kwi-assembly bayahamba abantwana, fine. Ndaqonda uba akho ngxaki, nakhona ndikhathazekile. Into yam yobonga yaqala apho kanjalo. So ndaqhubeka nayo phambili, ndaqonda uba andizuyiphungula. Phofu ndathi sendiyiphungulile, ndayibuyisa ndisokwenza u-grade 10 ndisolandela uButlilitha Nzundwane. I think uyamazi ke uLilitha Nzundwane. Yeah. Yes. So Ndalandela yena. Andiva? Uyeyiphi intlobo yembongi? Ndingathi ndiyimbongi yosiba mna. Ndiyabhala most of the time. So ngalo mzuzu ungathi ngeyiphi na inkxaso oyidingayo okuhle? Mna inkxaso endiyidingayo ngoku ebantwini, Ukuze isakhono sakho singacimi ukhulu ubheke phambili, ebantwini ungadinga inkxaso enjani? ndingathi bas abantu into yam yokubonga andazi noba abayithatheli ntweni, I don't know. But ke kukhona abantu abandilandelayo ngale nto yobonga abaye bandixhase. Into endandiyidinga ekuxhasweni ngokuyana, ndandidinga uba abantu babe khona for le nto. Xa ndibonga umntu andimamele le nto ndiyithethayo, angaske andishiye laa nto yoba umntu ndandishiywe esikolweni e-primary ndisabonga kanjalo, bandishiya. Ndophula umphefumlo kakhulu, kodwa ndandidinga inkxaso eba ube khona umntu oyathi ndithethe naye andimamele, okanye ndithi xa ndibonga na-anytime ndifuna andimamele. But loo nto ndaye ndayifumana ke. Mna sendifuna nje esi sifo sam sikhule, ndizama ngandlela zonke, kodwa hayi ndiyabona uba kwenzekile. Abanye abantu bandithathele entweni. Ngoku sendilapha kwagrade, bendisenza ugrade 11. Iqale apho italente yam ukuphuhla, eyaziwa ngabantu kakhulu. Mna bendithi ndisiya etawuni, ndandiyobanga eMantri. Yes, ndadibana nabantu etawuni endandingabazi, babeculela ke oomama besiXhosa. Yeah, babeziculela. Uthando endalufumana kubo ndandingabazi nobazi, nobakhumbula. Babendixelela uba into awayenzayo yayingummangaliso, bandithanda, babendifunqula, uyabo. So mna ndidinga nje uthando lwabantu, abantu bandazi ngalo mba, bandicinge. Xa kukhona amakhuphiswano ethile bandicinge. Ewe, bakhona abandicingayo.
Yeah. Okay. Yeah, ndiyafuna ke uchazele abaphulaphuli nabantu ke abathanda imibongo okokuba xa befuna imibongo yakho bayifumana njani, nawe ufumane kanjani, ingakumbi phaa kumaqonga wonxibelelwano, amakhasi afana nooFacebook. Mna ndifumaneka bangandijonga kwiFacebook kodwa ndenza ii-videos, bazofumana ii-videos kuTikTok, bazosetsha Okuhle Ngceya, bazondifumana phaa, bandifumane kuFacebook Okuhle Ngceya, bandifumane ke nenamba yam ikhona kuFacebook, ekaWhatsApp. Bandifumana phaa isikakhulu bathathe inamba bandibhalele kuWhatsApp because andimdanga kuFacebook, andimdanga kakhulu kuFacebook. So Okay. bangandifumana phaa befuna umamela imibongo yam iphaa. Okay. Abo banganabo ooFacebook nooTikTok ungabanika ngoku inamba yakho, Okuhle? Ewe tata, ndingabanika inamba yam ngoku. Ithini? Ithi 069 395 2128. Sicela usiphindele. 069 395 2128. Okay. Okuhle siyazi uba sikwinyanga yamanina and ke apha enkqubeni namhlanje ke sinike wena ithuba njengenina ke elisakhulayo. Athini amazwi ofuna ukuwabhekisa kumanye amanina ingakumbi kubantu abatsha? Oh, wasindilibele noba yinyanga yamanina umntana ubhizi nesikolo, kodwa ke ndizobanikeza amazwi uba ke ndisiva uba yimini yamanina. Okay, ndingawanikeza kwabo ndingathi ebazalini kanje. Ya, kumntu olinina ingakumbi kubantu abatsha, oontanga bakho Okuhle, noba ungayenza ngokwemo ibe ngumbongo okanye uyithethe, ivumelekile. Okay, ndingayithetha ke, ndicela ukuyithetha. Okay. Okay, ngale mini yamanina le ndizothi kubo ebantwini abamameleyo, mandithi kulutsha lwethu, njengoba besazi uba zinintsi izinto ezenzekayo, yabo. So ngale mini, andazi ncam kodwa ngale mini yamanina, kodwa ke ndizogqabagqabaza phaa naphaa. Ngale mini yamanina ndizothi ebantwini, ulutsha olunjengathi, mos ulutsha okanye ndingathi oomama zimbokodo, ne? So ndizawuthini? Kwabo bafuna ke ufana nawe Okuhle, sikwenzele lula, kwabo bafuna ukufana nawe ungathini ke ukubakhuthaza baxabise izakhono zabo? Okay, kwaba bafuna ufana nam, like kanjani kuqala? Babe Ukubonga kanje? zimbongi. Yes. Oh, babe zimbongi. Oh, okokuqala mandithi kwaba bafuna ufana nam kanje babazimbongi. Oh, mandiqale ndibaxelele le nto yembongi le ayifundelwa, mna ndiyazi ingafundelwa, yabo. Uzalwa nayo, uphuma sowuyembethisiwe okanye uyifumbathisiwe esandleni, yabo. Kodwa ke kwabo bayifunayo ndiyabacebisa ukuba mabathini, ize babe nelizwi elintsokothileyo. Khumbula kaloku uba le nto iyimbongi ukuze imameleke funeka ube nalo lizwi elintsokothileyo, futhi nento ephuma emlonyeni wakhe ivakale ukuba kuthetha imbongi, futhi kuthetha umntu onentlonipho. Lo mntu onguyimbongi ke uhlonitshwa kakhulu, andifuni nokuxoka. Even if noba ungumntana uzohlonitshwa ngendlela abakuhlonipha ngayo. Xa uthe wena wahlonipha, uba awuhloniphi wena akho mntu ozokuhlonipha, uzothathwa njengomntu oyimbongi engenambeko. So ke le nto imbongi funeka ube nelizwi elintsonkothileyo, wazi ke, khumbula wazi neziduko zabantu xa ufuna ukubonga. Mna ke kula makhumsha ndithanda ke xa sendibonga ndifake neziduko zabantu, ubonisa intlonipho okanye ukubingelele. Ndithi xa ndifika kuloo mzi ndibingelele okanye ndibulise izihlwele zakowabo umntu ahamba nazo. So lo mntu uyimbongi ndimcebisa uba futhi
futhi xa seyibonga phakathi kwabantu angazibonakali mos imbongi ayibi nantloni xa seyifika kuloo ndawo futhi iba nentshisakalo. Ndingatsho uba babe nentshisakalo akho loo nto ithile. Mhlawumbi ndizisikolweni umzekelo, ufike mhlawumbi uthi usesikolweni kubekho into ethi mhlawumbi ndenza umzekelo kube kudlala izipoti, yabo bedlala izipoti, so kufike kuzothethwa ngaloo nto kwi-assembly, yabo. So wena funeka uphakame xa eva uphakame ungabizwanga, ungadingi noba ucele isicelo kutitshala, uphakame ufike udonduluke ubonge. So ndingamcebisa kanjalo mna uba angenza ezo zinto ukuze abe yimbongi. Okay. Okuhle, ngicela undivumele ndibaleke ndiye kwintengiso. Xa sibuya uzusenzele umbongo osilungiselele wona kusasa nje ukusivisa isakhono sakho. Okay then. Enkosi. Wena zintoni ezi Motown bundles kuthethwa ngazo ngapha nangapha? Hey, zii-bundles zedatha nezevoice zaseTelkom. Ayiwe. Zifumaneka ngokukhethekileyo esixaxweni sakho. Zisebenza kuzo zonke ii-networks. Loo nto ithi ndingathatha ndipowuste kwaye ndihlale ndinxibelelene naphi na. No, wena zifumanele nje iTelkom prepaid sim uritshaje nge-R10 nangaphezulu. Wakugqiba ucofe *123# uzikhethele zakho ii-Motown bundles. Yabona le yiyo ii-charts ezithe xhaxhe ukutsala umnxeba ngokuthe xhaxhe izinto zikalanye mos. Motown bundles fumaneka nangaphaya kwemida uhlala unxibelelene. Telkom, possible begins here. Alright, nkosi kakhulu ke mhlapha sekhaya, qiniseka ke ufumana ii-bundles zabakwaTelkom, ungaphoswa, amaxabiso ayafikeleleka. Okuhle qabaqaba nje kumzuzu esisheke ngawo, sicela kusenzele umbongo khe sive isakhono sakho. Okay, tata wami. Usakhangela ke umbongo aza kusenzela bona okuhle. 10 imizuzu phambi kwentsimbi yesibhozo sizama ukuqukumbela isigaba sethu sesibini apha enkqubeni. Uredi okuhle? Yima kancinci ngoba ready ngoku. Okay. Mphulaphula ikhumbula ke wena ke sizawuphuma apha sikhangele kwelakho icala uba ngobani obabhafisayo nokokuba ke ngumuntu ozalwa namhlanje okanye kwalapha enyangeni kaAugust okanye egqithelwe ibirthday ungathi happy belated. Sakunikela thuba nje emva kwengoma sakube sigqibile no okuhle kalo ke usuku namhlanje. Khumbula ke inkqubo ke imandi kakhulu, siye sinike abantwana sinike nolutsha ithuba bazibonakalise izakhono zabo. Mphulaphuli apha ngo8:30 uzabe khona uzothando ngowasecofa imvaba kuthiwa una 13 years kuthiwa una 8 years yena, una 13 zakuncola naye kwiveki ezayo. Mphulaphula una 8 years kuphela and uphumelele uMiss Mlungisi 2026. Sizawufuna uva ke ngokuba uziva njani ngosuku namhlanje. Qabaqaba nje okuhle. Okay. Yeah. Ndiwuthethe noba Senzele umbongo, bonga live eradweni. okay, ndizokwenza umbongo wam ngumbongo, ndizokwenza noba ngumphi wehle well kodwa. Okay. Okay. I think mandime nini. Light. Iya ke okuhle ikhamera siyakuva thina, sicela usenzele umbongo. Okay. Waqhathina abantwana bedlala. Waqhathina abantwana bedlala. Yeah. Ndibiza ngorhathe. Ndibiza ngomini. Ndibiza ngotholo. Nto nje ijubo zena ndizazi. Namhlanje ke mba ndiyiqonde.
ndithi ngwandaba womntungwa obhatele nizombela Alright, mphulaphula basesibethwa ke network sithetha ke singamva kakuhle ke okuhle masibulele ngexesha lakho, sibulele kakhulu okuhle ngeli ithuba loba ke sinqokole kunye nawe ngalo ke